Oˇ ngawˬ. A pu paw miˇ meh miˇ, a pu a piˍ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpfuhˇ gaˬ-oˬ keh, caˬ suh awˬ caˇ htaˇ k'o, caˬ suh awˬ teꞈ caˇ tuˬ ve ha te ve ceˇ, te guiˇ ve ceˇ, chaꞈ te guiˇ ve ceˇ cawˬ aˉ taˍ leh awˬ hk'awꞈ poˬ leh kanˉ te caˇ leh, peˍ shiˍ caˇ leh, ngawˬ, yawˇ hk'awꞈ poˬ leh awˬ hpaw miˇ ma mawˇ tuˬ k'oˍ puˍ leh te chaꞈ leh ha lehˬ ha k'a, ngawˬ ha lehˬ ha k'a ngawˬ ca hkeh te a hpaˇ hpaˇ keh te ve, daꞈ jaˇ mi teˇ nyi keh te paw ca htawꞈ la ngawˬ. Ngawˬ nyi g'a leh cawˬ aˉ taˍ te leh chaꞈ te leh chaꞈ te guiˇ ve ceˇ ngawˬ. Lo, ngawˬ, awˬ hawˬ yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ ve tuˬ k'awꞈ htawꞈ keu sheˍ. A mi teˇ nyi yawˇ nyi a maˇ g'a htawꞈ keu sheˍ. Nawˬ nyi a chehˇ maˇ taˇ leh te guiˇ ngawˬ. A mi teˇ nyi a caˇ leh htawꞈ leh a pu a piˍ maˇ g'a htawꞈ sheˍ. Ngawˬ a piˍ meh miˇ a pu paw miˇ awˬ mehˍ chi ve maˇ g'a caˇ leh te guiˇ sheˍ maˇ heˆ. Awˬ hk'e mawˇ a leh chehˇ maˇ taˇ te leh oˇ ve awˬ hk'awꞈ poˬ a leh, awˬ g'aˇ yuˬ guiˇ ceˇ. A nyi mvuhˇ miˬ a nyi ma miˬ to dawˇ nawˇ ve to te leh hk'e te guiˇ chehˇ ceˇ. Maˇ g'a caˇ leh, ca gaˇ te heˆ maˇ heˆ awˬ mehˍ hk'e chehˇ maˇ taˇ te leh awˬ hk'awꞈ poˬ a leh, htawˇ keu laˇ yoˬ. Ngawˬ a pu paw miˇ oˇ chi yaˇ a mi teˇ nyi ngaˇ ha leh htawꞈ leh nawˬ nyi a maˇ g'a htawꞈ te leh ngawˬ. Yawˇ miˇ giˇ viˇ leh chi hk'e te leh a caˇ hkanˍ leh, yawˇ ve hawˍ paw paˍ awˬ lo hpawˇ lo te tcuh leh, yawˇ nyi a chaw hpawˇ te leh, teˇ caˇ ceh ceh hkanˍ sheˍ law. A viˉ a na Laˇ huˍ vaˬ keu-oˬ, laiˬ g'a le na yoˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ liˇ ha g'a k'awˇ caˇ la, ha k'awˇ caˇ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ. Ha k'awˇ caˇ ve maˇ heˆ nehˬ, chaꞈ te guiˇ ve nehˬ. Yawˇ nyi awˬ hk'awꞈ poˬ leh ha pa hpfuhˇ caˇ leh chaꞈ te guiˇ ve ceˇ cawˬ aˉ taˍ leh miˬguiˬ yuˬ leh chaꞈ ha lehˬ ha k'a, yehˬ keh nyiˇ maˬ cawˬ ve na lo keh tehˇ cawˬ leh chaw keh tehˇ k'awꞈ te leh awˬ suhˉ k'awꞈ te leh, ha hk'aw leh te leh g'aw te cawˬ chaw a ceh venˇ jaˇ. Awˬ te leh laiˬ g'aˇ na laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ htawꞈ kaˇ ngaˬ chi. A piˍ meh miˇ yaˇ awˬ mehˍ chi ve, ngaˬ ve caˬ ha hk'aˇ sheh ve awˬ yaˇ paˍ ehˍ caiˇ ve awˬ puˍ yaˇ, ehˍ caiˇ miˇ ma ve a teh a ma yaˇ chi ve, ngaˬ mvuhˇmiˬ a shuˍ jawˇ la mvuhˇ hk'awˇ duˬ duˬ k'oˆ leh, oˇ, a nyi ma mi nyi ma haˍ jaˇ law mehˍ. Ngaˬ haˍ jaˇ haˍ ji le, faˉ liˇ cawˇ bvuhˇ. Ngaˬ kanˉ te laˬ ha lehˬ laˇ heˆ, kanˉ te laˬ ha lehˬ chaw, a mi teˇ nyi a miˇ na leh geh caˇ hk'a te hto nyi hto yuˬ laˬ heˆ. A mi teˇ nyi hpu teˇ a pon leh pfuhˇ toˇ a tehꞈ, a meh teˇ a ca k'awꞈ yuˬ hk'aw ve, maˇ mawˇ law yawˇ, awˬ yaˇ paˍ yawˇ exercise ca te ve naˬ k'o chehˇ a law. Oˇ, a miˬ neh le g'awˇ ceh leh mvuhˇ hk'awˇ duˬ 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 a leh, teˇ nyi a pu maˇ chehˇ ve nyi ma mi tuˇ htawˇ keu viˉ laˬ shaˍ. Ngaˬ mehˍ. Hello, a shu chaw mawˇ dawˇ laˬ ve hk'e te chehˇ ceˇ a pu paw miˇ, a piˍ meh miˇ ngaˬ. Teˇ geh chehˇ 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 maˇ taˇ te leh, a caˇ leh htawꞈ ve maˇ heˆ, awˬ chaw g'aˇ liˇ vaˆ liˇ hu hpoˆ laˬ yaw yawˇ. Vaꞈ g'aˇ keh hu a ve naˬ yawˇ. A hpeꞈ te, a hpehˇ te k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ zuhˇ paˆ nuˬ te k'oˆ leh, a teh shiˍ te k'oˆ leh ngaˬ mawˬ teˇ ceuˬ le le. Teˇ ceuˬ le le shaw te a ve mehˍ, Laˇ huˍ vaˬ kuiˬ hkawˇ k'o k'o. Teˇ ceuˬ a ceh ceh ngaˬ pehˇ shiˍ keh te, g'aˆ keh hu hpoˆ a ve nawˬ g'aˆ deh deh g'aˆ hkawˇ deh deh. G'aˆ keh hu, a pui keh hu, g'uˇ te keh hu. Ngaˬ a teh shiˍ a teh buiˇ keh daꞈ jaˇ ngaˬ. Oˇ, daꞈ jaˇ. Ngaˬ vaꞈ keh hk'a daꞈ hu a ve mehˍ. A g'a caˇ leh te maˇ heˆ te, yawˇ awˬ caˇ lo cawˬ k'o la la chiˇ baˬ ve te leh te a ceh ngaˬ. Ngaˬ a pehˍ keh hu, vaꞈ keh hu, vaꞈ keh uiˍ jaˇ law ngaˬ. Ngaˬ vaꞈ keh daꞈ jaˇ awˬ caˍ ve k'oˆ leh, a pehˍ keh hu a law co lo, saˍ laꞈ e buˇ ve ve. Ngaˬ chaw keh, ngaˬ vaꞈ ngeuˍ mvuhˇmiˬ leh ve keh hu a ngaˬ. Awˬ neh neh, awˬ yanˇ keh jaˇ leh awˬ neh neh keh ngaˬ vaꞈ neh. Oˇ, g'aˆ keh a pui k'aꞈ keh hu hpoˆ a ve ngaˬ. Ngeuˍ mvuhˇmiˬ leh nehˬ, A pu a piˇ ca htawˇ keu viˉ laˬ shaˍ. Oˇ, a pu a piˇ ngaˬ iˍ chehˇ hk'e, awˬ paˇ paˇ g'awˇ htawꞈ yaˇ te chehˇ-oˬ. Ha iˍ chehˇ-oˬ mehˍ. Shehˆ laiˉ online hk'a taw ve, hk'a laˬ te laˬ ca te-a ve. Oˇ, a miˬ teˇ nyi awˬ yawˇ nyi aˉ yehˬ hk'aw cawˬ leh haw chiˇ jaˇ leh, a g'aˇ htawꞈ leh yaꞈ peuˬ-a. Chaw te k'o a mvuhˇ ngeuˍ mvuhˇ miˬ leh caˬ heuˬ teˍ caˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ, caˬ suh awˬ caˇ htaˇ k'o awˬ suh caˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ, a hpaˇ te k'o k'o awˬ suh maˇ cawˬ la le. Awˬ te te leh te guiˇ ve k'oˆ ve, cawˬ aˉ cawˬ taˍ leh, yehˬ hk'aw ca cawˬ aˉ taˍ leh yawˇ ngaˬ mvuhˇ hk'awˇ neh duˬ duˬ k'o leh nyi ma miˬ jaˇ la a pu a piˇ, nyi ma haꞈ jaˇ Laˇ huˍ vaꞈ keu hkawˇ Laˇ huˍ naˆ hkawˇ ga la ga la k'o teˇ nyi ve mawˇ leh, a shaꞈ gaˇ leh maˇ chehˇ lawˇ ve, oˇ haꞈ k'aꞈ jaˇ shu chaw mawˇ. A g'aꞈ caˇ leh te ve maˇ heˆ mehˍ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ k'o, yawˇ kaꞈ keh te ve a hpehˇ te leh, te mvuh jaˇ leh, haˍ pa hpfuhˇ keh shu jawˇmawˇ meh caˇ leh cawˬ ve, a g'aꞈ caˇ leh te guiˇ ve maˇ heˆ-oˬ. Yehˬ hk'aw cawˬ aˉ taˍ leh caˇ peuˬ dawˬ aˉ peuˬ ve neh ngaˬ. Chaw te leh miˬguiˬ yuˬ leh yehˬ keh nyiˇ maˬ cawˬ ve yehˬ hk'aw keh teˇ maˬ. Ngaˬ caˬ nuˬ shaw tawˇ. Oˇ, caˬ nuˬ shaw tawˇ mehˍ nawˬ heˆ-oˬ. Caˬ nuˬ tawˇ la ngeuˍ mvuhˇ miˬ te leh nyi ma haꞈ jaˇ la. Ngaˬ Ngaˬ nehˬ chaw hpfuhˇ yawˇ ve haw mawˇ paˍ ve ceh Laˇ huˍ vaꞈ keu k'o, vaꞈ la hkawˇ k'o, yawˇ ve hawˍ pfuhˇ paˍ hawˍ pfuhˇ ma ve k'o, yawˇ yaˇ paˍ ve awˬ puˍ awˬ pi ve te tcuh ceh yaꞈ k'aw paˍ hpfuhˇ ngeuˍ mvuhˇ miˬ shuˍ jaˇ la. Awˬ paˇ paˇ g'awˬ htawꞈ ve mehˍ maˇ heˆ k'o uiˍ ve. Awˬ paˇ paˇ g'awˬ htawꞈ ve awˬ paˇ paˇ maˇ heˆ k'o ngaˬ. A miˬ teˇ nyi nawˇ pehˍ heˆ le hk'a pehꞈ cawˬ jaˇ yaꞈ a piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mvuhˇ te cawˇ sheˍ-oˬ. OK, OK, I'm coming. A pu paw miˇ ca ngaw la ceh yawˇ a hpaˇ k'oˆ laˇ gaˇ naˍ maˇ sheˍ na lo. Ngaˬ mvuhˇ hk'awˇ neh duˬ duˬ k'oˆ leh, oˇ, a nyi ma haꞈ jaˇ-oˬ lo. Nyi ma miˬ jaˇ mehˍ ngaw mehˍ. A pu paw miˇ ca ngaw la k'oˆ leh a ceh ca ngaw ve shaˍ a hpaˇ maˍ laˇ gaˇ naˍ. Shu chaw maˇ ngaw a caˬ hk'aw yawˇ nyi ha mvuhˇ ve ceh nyi a leh shaˍ te a leh ngaw. Ngaw. Shu chaw maˇ. Oˇ, a shu yawˇ bon yawˇ law chaw sheˍ kehˬ. Ngaˬ a miˬ teˇ nyi k'o, a hpehˇ yaꞈ k'aw peuˬ te a ve k'o, haw chiˇ jaˇ leh shaw suh awˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ te a ve k'awꞈ daꞈ ve law mvuhˇ yeˬ laˬ leh. Eˬ, oˇ ve a k'awꞈ daꞈ law. Eˬ, a pu a miˬ teˇ nyi a suh awˬ hpaꞈ caˇ sheˍ, a suh awˬ ceh hk'aw hk'e shaw le law. A suh awˬ hpaꞈ caˇ, a htu suhˉ ceh le law oˇ ve. Awˬ ceh hk'aw hk'e shaw le oˇ shaˉ. Awˬ buiˇ lu, awˬ buiˇ lu hk'aw hk'e shaw cawˇ ve ngaˬ liˇ ngawˬ a ve heˆ. K'ai htaˇ, k'ai htaˇ mawˬ htaˇ ngaˬ video htawꞈ la yaˇ meh. Yawˇ mehˍ nawˬ k'oˆ ve chi ve. Duˇ ngawˬ sheˍ, a mvuhˇ miˇ duˇ ngawˬ heh awˬ yaˇ cawˬ. Ngaˬ caˬ nu g'a tawˆ ve saˍ laꞈ bon ve caˬ nu tawˆ jaˇ law. Maˇ lo suhˆ hpaꞈ caˇ tuˬ cawˬ k'oˆ ve. Ngaˬ saˍ laꞈ bon ve caˬ, oˇ, caˬ daꞈ jaˇ law. Caˬ nu tawˆ mehˍ saˍ laꞈ bon nawˬ ve. Ngaˬ, oˇ, chaw suhˆ hpaꞈ caˇ ve k'oˆ leh, suhˆ hpaꞈ ngeuˍ mvuhˇ miˬ leh ce co ce co caˇ ve k'oˆ leh, ca ngawˬ la ve chaw nawˬ haw cawˬ lo chaꞈ leh law ngaˬ. Ngaˬ, Cawˬ law yaꞈ law. Ngaˬ chaꞈ leh te leh caˇ ve law chi ve, chi caˇ ve mehˍ law ce k'o, mvuhˇ miˬ lehˬ, ngaˬ mvuhˇ miˬ ha hk'aw g'a shuˍ ve ngaw oˬ a. Ngaw mehˍ. Oˬ, ngaˬ mvuhˇ miˬ ha hk'aw lehˬ,